والعاقبة, хастаме йолу тӀаьхье а, иза الجنة, ялсаманенах аьлла, хастаме йолу тӀаьхье, тӀаьхьа хьуна хиндерг хастаме долуш, дика долуш, хаза долуш, хьо воккха а вуьйш. ТӀаьхьа хьуна хиндерг الجنة, ялсамане ю иза, للتقوى, Делах кхерарна йогӀуш ю и, цунна ю иза бохург, لأهلها, оцу Делах кхоьручу нахана ю и, оцу охӀлунна ю и, Делах кхерар дай, Делах кхерар шайгахь долуш болчу, и лардеш болчу, Далла муьтӀахь болчу нахана ю и ялсамане. Керста нах уьттачу гӀур бац, Дела цхьаъ ца веш волу стаг уьттачу гӀур вац, Делаца накъост веш верг Дала уьттачу вохуьйтур вац. والعاقبة المحمودة, хастаме йолу тӀаьхье, الجنة, ялсамане, للتقوى لأهلها, Делах кхоьручу нахана ю, цӀеначу нахана ю, аьлла Дала, جل جلاله. Вай керстаналлех лардала деза, Ӏасаллех лардала деза, Делаца накъост варха а, цунна хӀума тардарха а лардала деза вай. Делах хӀумма а тардала мегар дац. Адамах тарван мегар дац, вайх тера вац и Дела, جل جلاله. Дала шех тера цхьа хӀума а кхоьллина дац. ليس كمثله شيء, оцу АллахӀах тера цхьа хӀума а дац. وهو السميع البصير. Иза вай лелош дерг ша дерриге а, олуш дерг а хезаш а ву, гуш а ву и Дела. Вай тахана цхьацца болчара ца кхетарна, сонталла хиларна, дин ца хаарна оцу Делан хьокъехь хӀуманаш дуьйцу, пайхамарийн хьокъехь хӀуманаш дуьйцу, дикачу нехан хьокъехь хӀуманаш дуьйцу, уьш дийца мегаш дац, уьш дийца йиш яц. Дела адамех тарвина, Делаца накъост хин волу хӀума, Дела реза хин воцу хӀума, Ӏеса хӀума шегара далийта мегар дац. Масала, вай дуьйцуш, гӀарадаьккхина, мегар ду моьттуш ду цхьа хӀума. Деле нисса шена оьшуш хӀума доьхуш доӀа дан мегар дац: «Я АллахӀ, суна могушалла лохьа, я АллахӀ, сан ийман тодехьа, суна дикачу хӀуманна тӀехь, хьох кхерарехь совваьнна волчу хӀуманна тӀехь сан гӀо дехьа», баха мегар дац моьттуш ду вай. Иза цхьаьнгахула цхьаъ юкъе а воьллина, цхьаьна тӀедилла деза моьттуш ду вай, дийна велахь а, велла велахь а. Ткъа и мегар дац, Дала шега дуьхьал цхьа мубашаратан нисса шега кхайкха бах, шена тӀе болх билла бах аьлча, хӀан-хӀа, со Ӏеса стаг ву, со дика вац, суна Деле деха бегӀийла дац, я суна эхь хета, цхьа диканиг юккъе вала лаьа суна, цуьнгахула доьхур ду ас, бохуш, уьш дуьйцу. И хӀунда вуллахь юккъе аьлча, вайн паччахьна тӀевоьдучу хенахь, со хьуна тӀе ван мегар дуй, тӀаккха олий, цо хӀоттийна волу шен секретарь велахь а, я кхин министр, хьаькам велахь а, цуьнгахула ма воьду цунна тӀе. Цуьнгара пурба а доккхий, меттиг кечйойтий, тӀеваха, барт бой. Иштта, цундела со дика воцу дела, ас Деле айса деха эхь хетий, я бегӀийла ца хетий, кхин стаг юкъа вулла аьлчи, вай и къамел дичи, и Дела, Джалла Джалалуху, вай кхоьллина волу иза, цо кхоьллина долчу вайх тарво вай иза. Министрехула, секретарехула бен, юкъарло дийцча бен тӀе ца кхочуш волу паччахьех тарвина вай АллахӀ, Джалла Джалалуху. АллахӀа Къуръан тӀехь массанхьа а чекхдаллалц, хьадисашкахь а деана ду: мел гӀийла велахь а и лай, мел заьӀап велахь а, мел Ӏеса велахь а, цо тоба а дина, дохко а ваьлла, Деле дехча, хӀан-хӀа, со боьха ву, ас дукха къинош дина, суна Деле деха бегӀийла ца хета, эхь хета а ца бохуш, цо Деле дехча, Дала цуьнан тоба а къобалдо, цуьнан доӀанна жоп а ло, хьо боьха ву аьлла Дала дӀа а ца тотту иза, шега нисса схьакхайкха бах. Дала шена а, шен лайшна а юккъе кхин нах бохка ца лаьа, малик дилла а, пайхамар хӀотто а, кхин волу дика стаг хӀотто а ца лаьа, Дела вайх тера воцу дела. «УдӀуни астаджиб лакум», бохуш, вайна массарна а хезна ма ду и аят. «УдӀуни астаджиб лакум», ма боху Дала сийлахь долчу шен Къуръан тӀехь. «УдӀуни астаджиб лакум», соьга доӀа де. ДоӀа вай муха до? ХӀума доьхуш до-кх. Шаьш доьхург соьга деха, боху Дала, астаджиб лакум, ас жоп лур ду шуна. Хьенех юккъе вала а ца аьлла, и юккъе озаве а ца аьлла, цуьнан цӀераш яха а ца аьлла, хьенех дуьхьа гечде суна, и дика лай вара, хьан хьоме вара иза, цуьнан дуьхьа гечдахьара ахь суна, баха а ца аьлла. Хьо мел гӀийла велахь, мел заьӀап велахь, мел Ӏеса велахь, толо, тоба де, хьо нисвар деха, цхьа а юккъе а ма вала, АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, вай тоба къобал а дийр ду, вай доӀанна жоп а лур ду, и АллахӀ вайх тера вац, ма тарве и, и санна долу хӀуманаш ма дийца. Дин Ӏамаде хууш болчаьргара, и дийца баьхьаш болчаьргара, берг баьхьаш а бац уьш дийца. Пайхамар лелийнарг бен, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дац, хӀокху дуьнен тӀехь мел долчу адамо дин ду аьлла цхьа хӀума юкъадаьккхичий, и пайхамар лелийна дацахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах дин хир дац, цунах дин эр дац. Цундела дин доцучу хӀуманах кхера деза вай. 1400 шо сов хан ю и дин хьадогӀуш долу, пайхамаре кхайкхийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дола деш зама йолуш меттигаш а яьккхина, хенаш а яьккхина оцу динна. Дола дан стаг воцуш дукха заманаш а яьккхина. Ӏад Ӏе аьлча, Ӏад ца Ӏеш, нах бухахьа бевлла заманаш а яьккхина, шайна луург дуьйцуш, шайна луург тӀедетташ, шайна луург харцахьа доккхуш. Цундела зама дукха яьлла дела, 1400 шо даьлла дела, оцу вай бусалба динна тӀедиттина хӀуманаш, цунах доцуш хӀуманаш дукха ду шуна, царах ларло, уьш Дала къобалдийр дац. Цара шуна бух болуш дерш, динах дерш талхо там бу, уьш шуьгара дӀадаха там болуш хӀуманаш дукха ду вай бусалба динехь тӀедиттина. Тахана уьш ма леладе, уьш тӀедиттина ду, керла юкъадевлла ду, уьш бусалба динах дац, пайхамара уьш лела ца дина, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала уьш леладе ца аьлла, церан бух бац аьлча, вай цӀераш тохку, керла дин дуьхьаш веаний, хьанех хӀунех динарг вай, бохуш, и цӀераш ма тахка. Далла хьалха аша и цӀераш тахкарна жоп дала дезар ду шу. Аша хӀун хууш техкира и цӀераш аьлча, хӀун эр ду вай? Вайна хӀумма хууш ма дац. Оццул а вай дин талхо гӀиртина, хууш, ца хууш, мостагӀий болуш, боцуш, нах баьхкина, цара дукха хӀуманаш тӀедиттина. Цундела а царах ларло, уьш ма дийца, лела а ма де. Дала вайна тӀедиллинарг, пайхамара вайна хьехнарг, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца лелалуш дохкуш ду вай халла, Дала перз динарш. ТӀаккха вайн хӀун гӀуллакх ду, и Дала тӀедиллинарг, коьртадерг, важиб дерг вайга лелалуш ца хилча, вай оцу тӀехь ледарлонаш йовлуьйтуш хилча, доцург тӀеийзо хӀун гӀуллакх ду вай, долуш дерг вайга лелалуш ца хилча? Белшаш тӀе эрна мохь хӀунда буьллу вай? Долуш дерг леладе вай, ваьш ма-хуьллу, тӀаккха бен вай декъала хир дац. Дала оцу керстанахана, ша цхьаболчарна исбаьхьалла елла боху дуьнен чуьра, царна оьшуш долу хӀума, царна хазахеташ долу хӀума. ТӀаккха шаьш Ӏеса долушшехь, шаьш керста долушшехь шайна и делча, Далла вай лелош дерг ца хаьа, я вай керста хилчий, вай хӀокху керстаналлий тӀехь мел чӀагӀделчий, вай мел харцлийчий, Дала вай ниӀматах хадош дац, кхечарна ца луш дерг ло вайна Дала аьлла, уьш Ӏеха а белла цунах, тӀаккха керстаналлехь совбовлу уьш, галбовларехь, дозанал дехьабовларехь совбовлу уьш. Цундела Дала царна Ӏазаб лур долуш ду. НиӀматехь сов мел бевлла, цара Далла хастам беш хилча, царна ийман дилла дагадогӀуш хилча, уьш тӀаккха Ӏехабелларш ца хилар, тӀаккха царна Дала Ӏазаб лур дацара. Ал-Хазин бохуш волчо: «لنفتنهم فيه», и бахьана долуш царна Ӏазаб далархьама бохучун маьӀна муха дина аьлча, «أي لنجعل ذلك فتنة», царна луш дерг уьш Ӏехо хӀума дар дуьхьа делла оха царна луш дерг ниӀмат. «لنجعل ذلك فتنة», Ӏехош долу хӀума оцунах царна дархьама, «لهم», царна. «بأن أزيد لهم النعمة», ас царна ниӀмат сов даккхарца, кхин тӀедаларца, «فيزيدوا بذلك», и бахьана долуш, и сов даьккхича уьш совбовлийта, «كفرا وطغيانا», керстаналлехь, галбовларехь, Ӏеса хӀуманаш лелорехь, цундела луш ду оцу керстанахана луш дерг. Царах вай Ӏехадала ца деза. Церан шайн дин ду, вай вешан дин ду, церан дин вайчуьнца догӀуш дац, вайниг цаьрца догӀуш дац, цундела уьш шайн динехь, бух боцуш долчу динехь кхиаре терра шайн гӀиллакхаш, амалш ю церан. Церан гӀиллакхаш, амалш бусалба наха хьаоьцуш яц, хьаэца ца еза. Вай бусалба динехь кхиъна ду, вай кхин амал а хила еза, кхин гӀиллакхаш а хила деза, дахар а кхин тайпа хила деза, яхар-яр, вахар ша-тайпа хила деза бусалба нехан. Вайна керста нах бовзар аьлла, вай царна юкъахь Ӏешдар аьлла, вай церан гӀиллакхаш хьаэца ца деза. Церан гӀиллакхаш церан динца догӀуш, церан дин тӀера хьаэцна ду, я цаьргахь дин доцу дела ду цаьргахь и гӀиллакхаш. Бусалба нахахь массо а хӀуманна Дала делла, царна тӀеӀоттадала йиш йолуш долу, царна оьшуш мел долу хӀуманна жоп ду, хьехна а ду, билгал а дина, охьадиллина а ду. Жоп доцуш бусалба динехь цхьа а хӀума а дац, жима а, воккха а, доккха а. Цундела вай, бусалба нах, АллахӀ цхьаъ веш болу нах, шайн гӀиллакхаш тӀехь хила беза, Делан динан гӀиллакх тӀехь хила деза вай. Пайхамаран гӀиллакхаш тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабийн гӀиллакхаш тӀехь хила деза вай. И санна нах, вай пайхамар санна пайхамар а хилла вац, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цо ша аьлла, Дала Къуръан тӀехь а боху, и цуьнан асхьабаш санна асхьабаш а хилла бац. Дуьнен тӀехь и санна чкъор деана дац, я догӀур долуш дац къематде даллалц. вай масал эца, вай шайгара гӀиллакх хьаэца, шайгара дин схьаэца, оцарал хьалха, оцарал гӀоле вайн цхьа а вац. Иза вайх Дала бина къинхетам бу. И къинхетам вайх хин болу хӀума, и вайх хьаьрча болу хӀума вай лардичхьана, вай и дичхьана. Дуьне хан пайда эца делла ду иза Дала вайга, цунах пайда эца ма-аллара, Дела реза волчу агӀор пайда эца беза вай, вешан эхарт тодан, и саннарг хир доций хууш, и вахар бен вахар доций хууш, Делан дика леш хила къахьега деза вай. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилла, إذا رأى شيئا يعجبه من الدنيا, дуьненаха шена дезаделла, шена хазахетта цхьа хӀума гичи, исбаьхьа долуш, стаг Ӏехавала йиш йолуш хӀума гичи, قال, пайхамар олуш хилла: اللهم إن العيش عيش الآخرة. Я АллахӀ, баккъалла а бакъдолу, хила ма-деззара долу вахар эхарт вахар ду-кх, олуш хилла цо. Оцунах Ӏеха ца вала, ша цунах ца Ӏехавеллий хаийта, и шена хазахеттехь а, и шена и дезаделлехь а, вайна цунах масал дан, пайхамара олуш хилла, عليه الصلاة والسلام: اللهم إن العيش عيش الآخرة. Я АллахӀ, бакъдолу вахар, хила ма-дезза долу вахар, ахь кечдина долу عيش الآخرة, эхарт вахар ду-кх, хӀара дуьненан вахар вахар дац, хӀара Ӏехавала хӀума дац бохург ду и.